Попов Николай Петрович, 1925 сыллаахха төрөөбүт, сэттэ кылаас үөрэхтээх, Кыһыл Булуук колхоз чилиэнэ. Армияҕа 1948 сыллаахха от ыйын сэттис күнүгэр ыҥырыллыбыт. Забайкальскай фронт 149 мотострелковай полкатын 36 мотострелковай 17 А дивизиятыгар ытааччыннан сулууспалаан империалистическай Японияны урусхаллааһыҥҥа кыттыыны ылбыт. 1947 сыллаахха кулун тутар үһүс күнүгэр демобилизацияламмыт. Дьиэтигэр кэлэн иһэн Дьокуускай куоракка улахан хаайтарыга түбэспит. Ол иһин табаарыһа Хатыҥ Сыһыы олохтооҕо, билигин пенсионер Матвей Ипатьевич Алексеевтыын сатыы дьиэлэрин диэки түһэ турбуттар уонна 18 хонугунан дойдуларын булбуттар. Ол курдук төрөөбүт төрүт буор ахтылҕаннаах. Дэлэҕэ даҕаны дьон 800 биэрэстэлээх сиргэ туос сатыы түһүнүөхтэрэ дуо? Николай Петрович бэрт аҕыйах саҥалаах, олус сэмэй киһи этэ. Ол да иһин кини бэйэтин олоҕун армияҕа сулууспалаабытын кэпсээбэт этэ. Бэл биһиги кыһыл суолдьуттарбыт хайдахтарына «Тугум кэлиэй, син атын дьон курдук сулууспалаатаҕым дии» диирэ. Дьэ ити курдук киһи этэ Аҕа дойду Улуу сэриитин иккис степеннээх уордьан уонна Японияны Кыайыы иһин мэтээл кавалера, тыыл атыы-эргиэн үлэтин бэтэрээнэ, ыал амарах сүрэхтээх аҕата, доҕор Николай Петрович Попов. Биһиги аҕабыт эһэбит, үлэ тыыл ветерана, Күндээдэ нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Потапов Иван Ильич 1921 сыллаахха Иккис Дьаархан нэһилиэгэр күн сирин көрбүтэ. 1939 сыллаахха Араҥастаах сэттэ кылаас оскуолатын бүтэрэн, үлэтин улахан дьон үөрэтэр стационарнай оскуолаҕа 17 киһини ааҕарга-суруйарга үөрэтэн саҕалаабыта. Сэриигэ төрүөҕүттэн инбэлиит буолан ылбатахтара, унньуктаах, уһун, ыар сэрии сылларыгар аччык татым, сут-кураан аргыстаах ыарахан кэмҥэ тыылга 1941 сылтан 47 сылларга нэһилиэк сэбиэтин сэкирэтээринэн Улуу Кыайыыны уһансыбыта. 1947 сылтан үүт табаарынай ферматын сэбиэдиссэйинэн, Хрущев аатынан холкуоска суотчутунан, кладовщигынан, Кугдаар нэһилиэгин сэбиэтин сэкирэтээринэн, Иккис Дьаархаҥҥа ааҕар балаҕан сэбиэдиссэйинэн, 56 сылтан 60 сылга Араҥастаах Күндээдэ оскуолаларыгар суотчутунан, 1960 сылтан 76 сылга дылы бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыар диэри Күндээдэ тех учаастагын техник лесоводунан туох баар дьулуурун, сыратын, күүһүн-күдэҕин ууран үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ үлэлээбитэ. Ол туоһутунан Российскай Федерация Саха Республикатын ойуурун хаһаайыстыбатын миниистирдэрин махтал суруктара, Элбэх ахсааннаах грамоталар, пятилетка, соскоталыһы кыайыылааҕа знактар туоһулууллар. Нэһилиэк общественнай олоҕор активнайдык кыттара, нэһилиэк депутатынан, народнай хонтуруол сэбиэтин председателинэн, агитзона начальнигынан, агитаторынан үлэлээбитэ. Саамай сөбүлүүр астынар дьарыга биһи аҕабыт булт этэ. Саха киһитин сиэринэн кустуура, балыктыыра, улахан булка аҕыйахтык сылдьыспыта. Былыр аты кэлин матасыыкылы туора мииннэн бастаан тайахтаах, кэлин баттыһахтаах 84 сааһын туолуор диэри куска-балыкка сылдьыспыта, сылдьыбыта. Үрэх баһыгар ыраах кураҥҥа тиийэ бултуура. Ытааччытын сөҕөн билигин да ахтан ааһаллар. Хара мөлтүөр диэри доруобуйата кыайыар диэри үлэни өрө туппута, туппута тупсаҕай, бөҕө-таҕа буолара, барытыгар дьулуһан туран кыайыылаахтык үлэлиирэ. Сатаабатаҕа диэн суоҕа, маһынан уһанара, булт тэриллэрин тыыны мончуугу, саа маһын оҥороро, илим таҥара, куйуур өрөрө, иистэнэрэ, ас астыыра, сиэннэрин оҕолоон улаатыннартаабыта, От үлэтигэр, мас мастааһыныгар кыайыылаахтык үлэлиирэ. Чөл олоҕу тутуһан төһө да ыарыһах. Инбэлиит буоллар, 87 сааһыгар тиийэр дьоллоох олохтоммута. Биһи аҕабытынан, эһэбитинэн киэн туттабыт, кини олоххо холобурунан, олоҕу көрүүтүнэн сирдэтэбит. Эһээбитин, аҕабытын ахтабыт, саныыбыт, махтанабыт. Биһиги аҕабыт 1910 сыллаахха тохсунньу 14 күнүгэр Үһүс Бордоҥ нэһилиэгэр Харбаҕа Хасса Атах диэн сиргэ Кыһыл Булуук холкуоска дьадаҥы дьиэ кэргэҥҥэ улахан оҕоннон күн сирин көрбүтэ. Аҕабыт 1943 сыллаахха армияҕа ыҥырыллар. От ыйын 21 күнүгэр пропагандист борохуотунан сэттэ сүүсчэкэ киһи төрөөбүт түөлбэлэриттэн сэриигэ аттаналлар. Хас да күн айаннаан дьэ Забайкалье сиригэр үктэнэллэр. Тарас Александрович японскай империалистары утары сэриигэ кыттыыны ылбыта. Монголия истиэптэрин Кинкан хайаҕа бэрт уһун сындалханнаах айаннарга сылдьыбытын биирдэ эмит ахтан аһарара. Төрүкү сэмэй киһи хаһан да оннук сылдьыбытым, маннык сэриилэспитим диэн кэпсэнэ сылдьыбата. Красноармейскай киниискэтиттэн көрдөххө, 1944 сыллаахха 434 полкаҕа стрелогунан, 1944 сыллаахха 393 полка алтыс строевой ротатыгар сылдьыталаабыт эбит. 1946 сыллаахха сэриигэ сылдьан дьоппуон империалистарын утары Маньчжурия сэриитигэр хорсунун иһин мэтээлинэн наҕараадаланар. Ити сыл күһүнүгэр дойдутугар тэҥҥэ эргиллэн кэлэр. Кэлээт даҕаны сэрии сылларыгар эмсэҕэлээбит норуотун хаһаайыстыбатын чөлүгэр түһэриигэ Холкуоһунай тутул бөҕөргөтүһүнүгэр үлэ үөһүгэр түспүтэ. Эдэр киһини кэлээтин кытары Кыһыл Булуук холкуоска хонуу биригэдьииринэн эппиэттээх үлэтин сүктэрэллэр. Эдьиийим Иванова Наталья Тарасовна ахтыытыттан.